Aruba e siman ta habri bon. Awe nos ta na Jumana Meubels pasobra nos tin bon noticia pa bo mirando cu nan tin un campaña di fin di aña. Cumpra awo y cuminsa paga na februari. Esey ta e oferta cu nan tin, anto bo ta bin sin cartera, sin cartera, sin placa, anto bay cu bo mueblesnan, anto bo ta paga te na februari y nan ta nabo un espacio pa bo paga tambe. Pero awe bo ta cana cu mi na Jumana Meubels, nos ta bay cana y pa bo mes wak tur loke nan tin pa bo. Esaki ta e e showroom di Jumana Meubel, un parti di e showroom, anto nos ta bisa bo awe precisamente ki tur nan tin pa bo y ofertanan cu nan tin pa e comunidad di Aruba cu kier tin su mueblesnan pa e temporada di fin di aña, mueblesnan nobo of si bo falta algo na bo cas, awel e ora bo ta bin aki na Jumana Meubels pa asina bo cumpra loke bo mester, busca loke bo mester y naturalmente tambe habri un aña trankil ku e mueblesnan ku abo kier pone den bo hogar. Pues esaki ta loke nos ta mustrando bo na e momentonan aki. Bo ta haya sofa, recliner, mesa, stulnan, diferente tipo di stul, ke men ta un kantidat di kosnan ku nan tin aki. Unda bo hasta kashinan ku bo por pone bo telebishon riba djele, bo flat screen, etcetera, etcetera. Un kos kompleto, anto ora ku bo yega kinan, manera mi a bisa bo kaba, bo ta bin sin kartera, pasobra ta temporada pa yuda hende. I Jumana Meubels ta mas ta mas ku dispuesto pa yuda e komunidat di Aruba den un temporada di fin di aña, anto bo ta kuminsá paga te na febrüari i nan ta daba un espasio pa bo paga. Bo por paga den seis luna, bo por paga den diesdos luna, bo por paga den diesseis luna i tambe bintikuater luna. Ke men, nan ta daba un lapso pa e no afektá bo kartera, pa bo paga poko poko i finalmente keda kla ku bo fiansa ku bo a hasi na momento ku bo a bin kinan na Jumana Meubels pa buska loke ta bo sèt di sala bunita ku nan tin kinan diferente koló. Tur loke ta bo stoelnan bunita ku nan tin pa bo. Ke men e konan aki ta e chènsnan ku bo ta haya aki na Jumana Meubels pa asina bo prepará bo hogar pa fin di aña. Imágennan ku nos ta mustra bo ta loke bo ta bai haya na momento ku bo yega aki pa buska loke abo tin mester. Bunita sèt di sala masha bunita mes, sofanan grandi, sofanan pareu, diferente tamaño. Esnan ku ta fet nechi nechi den bo hogar, ya. P'esei mes, yega na Jumana Meubels, nan ta habrí tur dia, bo ta yega kinan trankil, for di mainta e personal t'ei pa asina atendé ku bo. Pero apart di tur e mueblesnan aki, kashi, sofá, stul, mes i komedó, manera bo mes por mira aya bandanan, mesa di komedó, etsetera. Bo por haya tambe ora ku bo kana par di kashinan tambe por pone den kamber, kashi pa kamber, e lugánan, espasio bunita pa pone den sala ku bo telebishon. Bo ta haya bo mesanan chikitu tambe, ya. Tur esaki ta loke bo por haya na Jumana Meubels. E imágennan aki ta mustra bo kon bunita nan ta, bunita koló, diferente koló. Pero naturalmente pa bo kamber tin biaha tambe bo ke tin un kamber kompleto. Anto pa bo tin bo kamber kompleto, bo mester tin bo kashi di pa bo kamber, pa bo pone bo pañanan aden, pa bo pone pa bo drumi un bunita kama, diferente size di kama ta loke nan tin aki na Jumana Meubels. Bo tin e kama singlenan, bo tin e queen, bo tin e king, tur tipo di kama ku e matras ku abo ta desea, ya. E korchon ku bo ta desea nos ta pone pa bo pasobra tin diferente tipo di korchon, ya. Unu mas suabe ku otro, bo ta e bo kusinchi, bo ta e bo kashi i tur esaki tambe ta den e til, den e kampaña di Jumana Meubels, e kampaña di tuma wo paga febrüari. Den un lapso di seis luna, 12 luna, 16 luna i tambe 24 luna. Pues ta imágennan ku nos ta tresiendo awe for di e showroom. Kashinan bunita, mira kashinan ku nan spil, ya. Kashinan bunita ku nan spil, ya. Bo mes por mir'é. E kolónan ta varia, blanko, bo tin bruin, bo tin bruin skur, bo tin shinishi. Ke men ta yega bo tin ku yega aki banda buska loke nan tin pa ofresé abo aki na Jumana Meubels. Bo ta hasi bo kompras, bo ta kombersá ku e personal ku ta masha atento mes kla pa yuda tur hende. I na final bo ta tuma bo desishon, anto nan mes ta bai deliver e pa bo. Pero algo mas ku mi ke bisa bo ta ku si bo ta deseá di fura bo bo korchon, ya, bo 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 sofa na kas etsetera, nos aki na Jumana Meubels ta hasié pa bo. Nos ta nos ta fur'é, nos tin tela diferente koló. Tur esei ta parti di e servisio ku Jumana Meubels ta hasi pa e komunidat di Aruba. Pa loke ta esnan ku tin yu, ya, yu chikito, awel si bo ta bai haya yu, awel wak kos aki. Wak un bunita kama pa bo pa bo laga bo yu sosegá dushi den dje na momento ku e nase. A Bunita kama i ku tambe ku un altura ku e mucha no por bula i kai i heridá su mes. Tur esaki na Jumana Meubels. I tur esaki, naturalmente, bo sa, bo tin bo hasta bo kashi pa pone bo konan pa bo muchanan aden, bo yu, ya. Tur esakinan kashinan bunita ku ta pas tambe ku e kama. Anto tur loke bo ta mira aki, bo por bin busk'é sin plaka, sin kartera. A madre ta Jumana sin kartera, wak. Sin kartera mi a den aki den, pasobra mi tambe ke kumpra mi kosnan, mi tambe mester mi kosnan, anto mi ta bai ku nan, anto despues mi ta paga Februari, anto mi tin un lapso di seis luna, 12 luna, 16 luna i asta 24 luna pa paga loke mi a tuma aki na Jumana Meubels. Poko poko por ta un shen helo pa luna ta sali bo, depende kiko bo tin, of dos shen forin pa luna, pero bo tin bo muebles ku ta duradero. I ta Jumana Meubels ta duna bo e chèns aki. Djawo ku nos ta temporada di fin di aña, Jumana Meubels ta duna bo e espasio, so di biaha bo ta bisa, Conchale, mi cama ta kibrá, of mi kashi, mi falta un kashi, mi falta esei. Awel, e spacio ei Jumana Meubels ta duna bo pa bo yega na loke bo kier. I mes como a bisa bo, bo tin cama, bo tin set di comedó, set di sala, kashi pa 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 sala, pa pone bo televishon riba dje, kosnan bunita, kashi pa pone bo paña den kamber, I nos mes ta hib'é pa bo, i nos ta entreg'é i pon'é kaminda ku abo kier den bo kamber òf den bo kas. Ya? P'esei mes, pasa Jumana Meubels awe, forma parti di e kampaña di tuma wo i kuminsá paga na febrüari. Na Jumana no bin ku plaka den saku, bo no mester, pasobra nos t'ei pa yuda e komunidat di Aruba ya pa hopi aña i, manera semper, semper fin di aña, Nos ta bin un campaña hopi special pa asina bo cera bo aña contento, habri un aña binti 23 contento y cu no ta afecta bo cartera. Uno cu bo ta por paga poco poco y yega na loke bo kier pa bo pone den bo cas. P'esey mes bin Chubana Meubels, e ta keda den Calle Betico Cruz, ya, e ta keda net poco pabou di ex Codemsa, otro banda di caminda. Einan e ta keda promé ku e retorno di Cumaná bayendo Santa Cruz, bo ta yena bo man drechi, Jumana Meubels di invitá bo pa bo yega kinan, anto bin sin plaka pa bo tambe shop loke bo kier, kuminsá paga te na febrüari i nos mes ta bai entreg'é kaminda ku abo ta deseá na e kas ku bo ta deseá, na e hogar ku abo tin, pa asina bo tambe bo biba dushi ku e mueblesnan aki. I si bo tin kopa fura, yama nos! Nos ta bin buska nan, fura bo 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 matras, fura bo korchon, fura bo sofa, nos tin tur tela, diferente tipo di tela, i esei ta parti di servisio tambe ku nos ta duna na e komunidat di Aruba. Pues, nos ta warda bo na Chumana Meubels pa bo ta parti di e kampaña di kumpra bo sin plaka i kumsa paga na febrüari, poko poko, ku un lapso di tempu di seis, 12 luna. 24 luna, 12, 16 luna tambe, te men abo ta disidí kon bo espasio ta duna, nan mester splika bo e asina ki ta sali, tantu ta sali, i finalmente bo tambe tin loke bo mester den bo kas. Pasobra tin biaha e konan aki bo mester dje, pero bo tin manera pa yega na dje den un kumprá. Anto e ora bo ta bin kinan, bo ta sera bo dil i na Jumana Meubels i kla bo ta. Keda pendiente, nos tin mas informashon e dianan aki nos dilanti riba Jumana Meubels, pero nos invitá bo pa yega lihé. Pasobra awor ki ta e momento, probechá ora ku tin kampaña. Kumpra awor, paga na febrüari 2023.